ata yung busy. Game. Easy. All goods, all goods. Kinatawan, sir. Uy! Malon. Uy! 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 Damn! Play yun, play. All goods. Ano yung... Uy, gagi. Lumipad na. Uy, bumabatsi sila. Sorry. Nice play! Gulo. Ayun ng... Wow, nice one. Nice trip. Nice board. Nice. Wow! Di. Wow! Wow! Di ko na nasasabihin. Dami nangyari. Yun lang. Uy, layo. Ang sir. Yan, Kailangan daya lang tayo. tayo. Yan, daya tayo niyan. Bawal sir yung Keter dito. Bawal. Uy, di na to. SD, sir. Nice Grabe D. naman talon yun. Abot hanggang kabilang dulo eh. Traveling na eh. Grabing half step yun. Tira mo, sirs. Yan. Uy! Yun! Ang lakas din ng taps. Yes, sir! Yari kay Repol. Yun, sir. Dagdag to ng 3 points. Wag mo akong alam. Puka lang wala akong loob eh. Wala akong defense. Uy, ganun din. Sige. Wala akong defense, Defense to. Tanginan to. Wala ka pala kay Caruso eh. Center ba yung kay Paul? Sir. PF ata yung kay Paul. PF. Uy, Ba't ka lumapit? Taas kamay lang, sir. Defense boss. Nice D, sir. Wala Kaya. akong defense. Taas kamay lang, boss. Nice D. Tinira. Sorry. Uy, pinasa, sir. Ay! Nag- Sila kala. Patrice. Kila Sir Bricks. Sa kila Neb. Pasa kay Rui. Nice screen. Ay, shit. Sorry. Uy. Ano pa? Naglag ako. All goods. Labas. Uy! Tira ka na, sir. Wala. Akala ko shoot. Akala ko shoot. Sorry akin. Nadala ng damdamin. Play tayo, play. Wait lang, wala sa posisyon. Sige, sir. Yes, sir. Tuman ka dyan, Dito ako tuman. sa taas, sir. Take. Nice switch, sir. You know. Open, sir. Pero kayo dyan. Nice one. Akin. Good. Oh, D up. No trees. D up, no trees. Uy, iwanan ko kaya si Polo. Open ako, sir. Iwanan ko yan. Uy, open, oh. Open si In Polo. up, in up. Nice! Mali. Good. Uy, di ko abot. Nice. Wow! Nice shot. Tumpot eh. Walang bailout, sorry. Uy, Nice. Uy, abot. Di? ganyan, no? Abot, sir. Balance Oo. boss. May ganun talaga. Pag ano. Ba't ni ba Ay, yung di ko ano? abot. May ba yung... Sabagay, wala naman akong... Ba't ba ako na-steal? Labas ka, Ken. Yan. Ayaw, dumikit ni Paul. Taas lang, sir. Nice D. Laban pala na ako. Nahuli na. Nagdagdag to na black. Yun na. Dilim. Sir. Dilim. Hindi ko nakita. Ito, sir. Ay, puta na. Ay, nakatulog. Clip that daw. Clip that. Sabi ni Paul. Clip that. Naka-record ba to? Oo, sir. Sorry. Naka-stream tayo, sir. Sinisave replay ko lang. Ngayon, naka-record to. Na-record ko to kanina. Ayan. Ito, naka-record to. Itong laro nito. Tsaka yung kalahati nung kanina. Tira. Yan na. Uy! Nice shots, Tagi! Wow! Putangin. Grabe. 3v3 si Sir Tobs. Meron kaming team, sir. Nice Wow! D. Ganda. But, sir. Di ba yan? Naku, pinasa. Nice pass. Naku, wait. Wala ka na to. Nice D. Nice D. Tennis. But, sir. Sir.
Wow! Crab. Nice switch. Eh! Bagal nung akin, sorry. Baba, sir, baba. Wala akong ano eh. Tres lang meron ako. Walang dribble pa eh. Wala ba dribble yan? Bago Wala. ba yan? Sir? Ah, Bago ba yan? Bago. Kamukha lang nung ano mo. Kamukha lang nung 99 mo. Oo. mas matres to. Pero ilang overall to, Arshel? Alin? Uy, ano yun? Shooter. 79. 79 pa lang. 79? Max stress. Sorry. Galang. Ay, akin sir. Nice one. Uy, Layo! Peter. Kala ko siya eh. Nice play. Hindi, wala akong ano. Siguro kung may take ako, limitless range. Ginagawa nila sa akin eh. Hindi. Si Rookie. Nagli-limitless range. Mhm. Tsaka si Bricks. Nagli-limitless range do. Ginagawa din nila sa ano. Tsaka si Tick. Si Tik. Yung Oh. nakikita kong madalas na... Wala, bobo sa pasa to eh. Peng. 40 lang ata ano nito. Wait, delete. Pass accuracy. Switch. All goods. Early. Sa akin to si... All goods. Nice. Wow! 55%. 55! Mainit, sir. Uy, nice steal. Putik na yun. Mamasawala. Ay, mali akong pasa. Nice one. Nice pass. Team take. Nice D. Uy, muntik na mahuli. Nice. Switch. Yan lang. Nice take. Uy, yun. Kala ko rebound. Triple yun ah. Okay, kaya mo yan. Wala ko. Balls. Okay, iya pal. Wow! sorry. Nagulat ako sa mga nangyari. Uli! Pagit ng tira na yun ah. Nice deflect. Nice D. Uy, tip pass pala yun. Yung, D. dulig sa likod. Wag na lock yun. Lock pala yun. Lock. Lucky yun, sir. Lucky yun, sir. 99 steal, sir. Nice D, sir. Napress ako, sir. Kabila, sir. Nice one pass. Nice pass, press recover, sir. Yan. Kaya mo na yan. Kaya mo na yan. Nice try, sir. Switch, pal. Dito, sir. Uy. Wow! Uy, wala ko siya. Nice take, sir. Nice one. Kasi daw, oh. Dito, sir, akong sikip. Nice one, sir. Ayaw. Ako sa'yo, sir. Shell. Nice balik, sir. Wow! Wow. Switch, sir. Switch. Oh, nawala ko, sir. Cut, sir. Rebound, sir. Nice D mga, sir. Uy, sayang. Huli yun. Nice take. Nice D. Good D. Good, sir. Yep. Tapos. mo na. Tira mo na dyan. Dito ako, sir. Balik ako, sir. Akin, sir. Hindi ako nakabalik. Rebound, sir. Nice one, sir. Uy, Uy! Naparami ba? Sorry. Nalit ako kay Bat kay Like sight. kay Krasinski yung ano. Like sight. pass break. Na-alley-oop yun ni Paul.
Double tap Analo. Y. Double tap Y yun. Nice screen, sir. Roll. Go roll. Pop. Uy! Lalim. Matapas! Uy! Slap eh. Sir! Nice one pass! Iyo, sir! Iyo, sir! Nice D. Uy! Nice D! Pass mo, sir. Take it kayo. Fake ko. Oh, Ako. fake lang. Hey! Wala. Uy, Basta, sir. nasigaw na yung isa. Ikaw. Nasigaw na yung isa. Okay, ito isa. Nice take, Yan. sir. Easy. Di ko abot, sir. Okay, pause mo yung Laki na, sir. Uy! Laki na, sir. Uy. Ay! Nice one. Good. D up. Screen ako, sir. Nice. Nice. Nice D. Ay, nice try, sir. Nice D, mga sir. Ganito lang. Iyo, sir. Uy, Uy! one, sir. Ah, sir. Sarap, A+. Every play. Hindi, penal ko na si Paul. Uy, shooting daw, oh. Uy! Meron. Ang bagal lang release pero shoot. Bagal, parang ano eh. Takot. Walang animation. Nice. Uy! Uy. Wala. And balik. Pasa. Nice. Sorry, sir, akin. Nice pass. Nice try. Uy! Uy, putang ina yun ah. Ayo. Bakit Ano yun, ah? ganun? Bakit? Di na binababa ang bola eh. Ba't gano'n yung release NA? Ang bilis, di umabol. Uy! Huli. Green huli. Ay, hindi pala block. Ano yung finger roll, boss? Ah, block. Shot block ka. Uy, Uy! mundik na yun. Mapakaw. Akin, nag-lag. Adwan. Counted. May free throw dito, no? Wala pa rito. Hindi ako may free throw dito. 5v5. Nilalag ako. Ay, attempting. Okay ka na? Uy, putang ina, ano yun? Cheater ata yun. Kaya, Ano eh, walang contest. Sa pa nga. mga poste. Hindi, galing sa poste yun eh. Wala, latapilok. Nag-isod ko, sir. Nice, Nice kalori. D. Uy, color. Saan si... Oh, na-screen na ako. Akin, sir. Sala. Next one? Yung napigilan, sir. Tira. Next one, sir. Wala na. Lagi sa umpisa lang. Jump. Uy, jump. Tiras Jump. Hindi, warm up tawag daw, warm up. Okay. Ito. Oo nga, tama. Nice shot, sir. Yan na. Nahiya na tuloy. Okay. Nahiya na. Ano? Idash to kasi ni Kila. Uy, ay. Oh, hindi takot na. Depensa. Para Wala pa sa'yo yung bola, no? Para maliyop na agad. Uy, nakalusot. Nice take, sir. Bagal ko ah. Kwang. Ano, kanina? Pagkapala sa ni Pedro, ano na agad eh. Kina-triangle na ako. Hindi ko naabot, sir. Kala ko, Uy, yun no? na naman eh. Mga ganun ka lang, shoot eh. Nice take, sir. Wow! Tayo na sumabit na ako eh. Sinakyan ko na eh.
Puta Nice yun. one. Wala contest, ano yun? Oo, yun, May kakaiba sa animation. Walang contest. Parang may something. Tsaka walang contest sa taas yung nalabas, di ba kayo ng covered, Ay, wala. Oo, wala. NA yung Okay. nakalagay. Aliw! Ay, sorry. Dami namin, sir. Wala tong, yun na. Yo! Stephen Curry. Sorry. Hindi, ako sa loob, ako sa loob. Ito si Carson. Nice one, sir. Tangin na, 6% lang yun. Nice drive. Patay, sir. Uy, bro. Team take. Kala na. Uy, ako nakala ko akin. Nice. Salo pa eh. Okay, level na naman. Kasi ni Ershin parang ano eh. Kinulayan ng bading eh. Okay. Yan, naglag. Uy, Balik ko grabe kaya yun. sa... Nice rebound. Uy, Yan, naglalag open na yun. ako. Ako din, naglag din ako. Parang nag-stutter. Oo, Oo. sa akin din. Aba FPS. Goods na Ang inang goods. Sky Cable dito. Sinusumpa ko talaga Sky Cable. Nice. Di puto ng ano steal nun. Ay, 99 nga pala steal yan. Oh, light na. Oo. Light din. Bang bang. Early. Bato! Uy, sorry. Andres Lee. Nakat. Pilit. Magpo-pull up kasi. Yun. Galing no? Kaya napagdala na ng tubigan sa St. Joseph. Di pa dapat. There you go. There you go. Uy, Uy, nice D. Uy. Okay, Yun lang. Uy, nice. Yun lang, sir. Uy, naipit ako. Nice, nice. Ay, uy! Okay, no? Nice one! Nice win. Nice, ganda. Ganda. Gilag Uy, ako. open oh. yun o. Gilag ako boss, wag. Lag Ah, pa, okay lag lang. pa, lag pa. Ang pick lang yun eh. Sorry. Tempting po. Ay! All good, sir. Nice pass, nice pass. Goods na si Paul. Nakatisi ka, Paul? Nag-attempting kanina. Uy, Yun, grab. kinakarapatin yun, no? Kala ko grab na. Grab. Okay, Ken. Uy, grabe yun! Power Yun, move, sir. power read. Uy, open oh. Yun. Uy! Uy! Medyo bumilis. Oh, medyo mabilis. Pwede yan. Ang tanong, Ay, anong tira yun? Kanino nga? Nag-i-start. Kaninang tira yun, boss? Ay. Mauulit kaya? Kaninang tira yun, boss? Kay Thanasis, boss yun. Kaya nga. Kaya pala. Analysis yun, pero ang bilis ah. At yun, hindi, may binago lang Ikaw, ako sa sir. releasing. Uy, lakas ng steal mo. Still agad. Ayan, kaya na kinain na ako. Ganda ng move na yun. No? Paano kaya yun? Yung... Euro ba yun? Hindi naman Euro yun. Yung iwas na layup? Nilalayup ko lang eh. Normal na layup? Parang ganda naman ng animation ng layup. Kaya nga, hindi ko alam kung may binago. Nice stick, sir. Check ko mamaya. Uy, midi. It is good eh. Early. Uy. Eh, Oops. wait lang! Open, sir. Ay. Patay. Tunay Intro, nga. intro nga lang, intro. Tunay nga sinabi ni Kila. Uy, nice D, sir. Lang. Tayo na, Inilit. Oh! Sa kanan ko na kinuha eh. Wala, di ba? Abot. Huli pa din, sir. Nice D. Steak. Sorry, sir. Tabi-tabi sila. Nice steak, sir. Ay. Di na ako rebound. One. Nice! Takbo. Nice try, Ina-fake sir. lang yun, pre. Ano siguro? Oh. Wow! Grabe, green lang. Baller. Hindi ko mapigilan. Mabagal response ng control. Mawawarning nga ka sa community pero pag... Kaya nga, Pag inano mo ko yun. nga yan. Ouching ko yung ano.
Napipindot ko lagi. Wow! Hindi na naman ako nakatawid ng half court. Buhay ng ano yun, no? Bang bang. Hindi Okay, okay. Mukha nag-improve ka. Mukha Legit nag-improve na, ka. legit na. Legit na to. Goods, goods. Legit shooter na to. Yo, nakatawid. Hindi, 2-man kayo dyan, 2-man. Ano yun? Sorry, Wow. sorry. Wala ko. Uy! Uy! Nice try. Uy! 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 Ganda nun. Uy! Kaya, sir. Yun o, Kernel. Pinatawan, sir. Uy! Sir. Drink shake. Nice. Ay, lagi. Ah, Lalakas sa still lang Cool. ako. hindi wala pang dribble si Arcel. Wala. Uy, open. Dito, sir. Bang bang. Akin. Ganong gala. Pero nahuhuli pa rin. Uy. Uy. Ano nangyari dun? Ginawa ko, sir. Lalag na. Pambol. Lalag na ako. Ano Ano nangyayari? Sorry. Nice! Ganda. No, Hurry. parang magnet. Nice. Kabol pa na goaltending. Na-quick shot. Special yun. Lagi na special yun. Uy, Okay. Wala. nice. Turnover. Nice one. Uy, sayang, sir. Sayang. Oh. Ganun kayo na Biglang- maski eh. Minsan. Puta na yun eh. Nakikikausap ako dito. May Lang bata. Ay. Yun lang, sir. Nice cut. Ano kaya? Ah, wait. Uy! Uy! What the? Ay, What? What the? Poster yun. Poster. Kinuha ko yung poster dang. this one, sir. Pen, sir. Nice D. sir. Dinis. Bato! Wait, tanga. Hindi binato. Open. Nice D. Nice shot, sir. Nice board. Ano na rin? Nice shot. Nice board. Uy! Alit na, sir. Wala si Kila. Very good. Abre. Wala si Kila. Sorry. Nice one. Nice. Nice pick. Oh, yun oh. Ay, tayo mali ang pasa. Bagal eh. Nice shot, sir. Early, late pala. Slightly late. Good. Bagal ng karakter na to. Yan na. Yan ang 2-man full court pressure. Full court press. Full court press. Rebound! Uy, hindi na kailangan. Late. Kailangan pa. Kailangan pa din. Something late. Uy! Ano yun? Uy, nice rebound. Labas, Hindi mo dumoto. Uy! Wow, layo. Uy, grabe. Kawi. Ilan? Shot meter here. Uy! Nice. Nice D. Nice D. Ilan? Nice D. Nilaro. Kapigilan? Oh, Pigilan. nabigilan. Pero ganda. Middle trainer. Uy, Nice nice shot. one. Tangin na. Moving yun ah. Agent 3. Moving yun. Kaya nga, agent Ito yun. pala pinapractice ni Kayla. Moving. Peter. Uy! Oh! Uy! Uy! Ito, Yung? Smart. Ang bumawas, bad trip.
Bang bang. At may shot meter. Nice board. Kaya nga. Nice try, D. nice try. Fall! Fall! Sorry. Nice shot, sir. Late! Aliw. Diretso. Fresh break. Ooh, Emma. Edwan. Rebound kayo dyan. Para makabig kayo. Early pa din. Nice. Bang bang! Wala pa din. Sige lang, sir. Wow. Naglalago. Putang na. Late naman ngayon. Uy! Lumayo! Lumayo. Nawala yung aking... May 3 points ba yan, TJ? Wala. Ay, tsambahan. Yung. No, rough. Lahat ilan ba? 30 lang ata, 3 points ito. Nakatres ako nung kami, pro ang 5v5. Try na. Ilang press niyan? 20, 30, mga ganun. Uy, nawala. Foul! Nice shot, sir. Nice pass! Hindi green eh! Hindi green eh! Siguro kung mga 73. 30 lang ito. Mid-range Pwede. mataas. 78. Nice, Kaya sir. Yun, sir. Naglandi. Nice try. Ito, ina ko pa, kala ko maglalabas eh. Okay. Please, sir. Ay, hindi kinaya, sir. Inopen. Nice. Stopper, sir. Hindi pare. Ilon. Poster. Siguro kung may posterizer. Pasok. Puta! Napaganda pa nga. Nice pass, sir. Ruben. Comeback Israel eh. Comeback Israel. Comeback Israel. Wow. Pero mataas ang midi. Oh, 78 ata median ko. Pwede yan. Uy, Pasok pa din. Paano siya yun? open nga natin si Polonio. Does Polonio have the guts? Yeah. Lumabas niya. Tama, sir. Libre na ako eh! Nice lang. Sorry. Dahil, sir. Tira ko, sir. Does Polonio have the guts? Uy! Ay! Ay! Nawala. Kaya akin, kala ko Steve. Uy, lumusot. Nice. Ay, Ang sir. sayo. Nice cover, sir. Oh, trees! Buta sa akin, buta Ay, kahit dos, no? Hindi ako marunong mag-dribble. Hindi ako Kahit marunong dos yan. Walang dribble. Wala akong steal eh. Midi. Ay, tanga. Susundot to, susundot. Ay, akin na. Gila. Check na ako dapat eh. Nakuha ko. Uy! Yun, sir! Ah, does Polonio have the guts? Ayun. Polonio have the guts. Alanya part 3. Really? Kaso ko, hindi ako makabat. This one. Wala kasi mid dito eh. Wala pa. Yun na! Sinasabi. Malog. Parang stutter. Parang naglag, no? Stutter. Oh. Nasa kalagit Nice na shot. Nuggets. Laki, Twin Tower. Twin Towers. At least hindi ako nabawasan. Nag-plus pa. Good shot contest. Jet contest. Uy, kakaiba yun ah.
Uy, ito Uy, bakit? yun. Patay yun. Ilang? Umiilag din ako eh. Uy! Sorry. Kamali ako. Uy, Nice, nice. Harlem Globetrotters. Uy, Harlem. Uy, ganda nun. Wow. Nice. Ganda, ang ganda yun. Good shot yun. Ang Ako ganda. na, Twitter mo. Cheater mode. Smooth eh, smooth. Combo. Smooth. Smooth. Nice, cover. Wow! Putang ina. Anong ano eh, Harrison Barnes? Oh, Preborn. Pinaka-smooth nga yun eh. Uy, Okay. huli. Kaya, sir. Harrison Barnes na dribble. Na fade away. The Oh, yung behind the fade away. Fade. Di ka Ah, makuha. dito. Booker to nung Nice shot, Yan, sir. oh. Iyara. Bang! Yan sabi. Dinutasa na. Sana pa, sana, sir. Pinalik. Puta, nagkakakahilo. Nahilo ko. Uy, Yung Uy. wow. green. Nahilo ako sa camera mo. Dito Nice yun. cake. Uy, dinaktapan. Kuya natin. Nice rebound. Peter. Nice rebound. Ito. Yun open. Hindi po ako nakashoot sa labas. Lang, sir. Nice! Uy, ganda. Ito na 88. 88. Cheater! Cheater, pre! Parang nag-activate ah. Napindot. Napindot ang on. Nice. Patay! Inter. Wala. Masyado ako maliit. Oo nga. eh. Masyado ako maliit. Ah, sir. Akin. Waited. Uy, grabe! Jaba. Uy! Karim. Skyhook. Nice pass. Abdul. Tapos kamay lang, sir. 3 post. 3 post. Walang kamre. Higuin mo sa mukha. Higuin mo sa mukha. Wow. Oh, ba't Patay. ka tumalon? Ba't ka doon ka Ay, nagkawali? tumira. Ba't ka tumalon? Ay, tumira. Elintay lang tumalal eh. Uy, Uy, lusot. Lusot. Ah. Face down. Chase down. Chase down. Mamaya pa pala ang lakad ko. Keys ng... Pero mauubos na ata dito. Pick ako, sir. Sorry. Akin Nice sumindot. shot. Wala, late. Late. Hindi may silan. Dami. Yung ganun, no? Oh. Didiretso mo. Ay. Uy, Yun. sorry. Papasok ka. Ulit. Nice, di. Yun, oh. Naka-take over yung isa, oh. Sorry. Uy, nice one. Uy, Ganda. biglang bumaba yung green. Yung wala yung contest. Yan na. Yan na. Yan! Okay, Dito ko wala yung take over. Ayun. Ah. Open. Bang. Late. Herschel move yun eh. Shoot yun eh. Oh. Doon sa main. Oo, Herschel move yun. Uy, nakalusot. Sayang. Sayang. Nakalusot siya. Screen natin. Sorry. Uy, hand off. Ganda. Sayang. Nice Di try. nag-booster. Isa. Delay up. Paano yun? Ando? Bang. Yan na. Uy. Wala. Yan na si Erle. Tanasis. Kakatanasis win. Tangasis. Natangasis. Tara, sis. Uy. Sorry. Postean mo yun Nice si... cover. si... ano yun? Bang. Ay, tagal.
Ito nga, double screen. Sayang. Oh. Try, sir. Pag-ali ang binigay. Mali yung timing. Screen ako. Screen ulit ako. Nice shot! Nice. Ganda. Ay na. Comment sa sarili. Compliment sa sarili. Ayun. Press ako. Okay, tira mo na. Huwag mo na pa. Huwag ka tatalon pre. Nice. Nice shot. Reset 3 seconds. Nice. Pareha. Ay, bagal ko, ano? Tulbing Akin? sa likod. Bagal ko. May lalim. Ang bobo to sa ano, dribble, istilan nyo itong Nice akin. shot. Wow! Wow. Nice, nice. Uy, Nice ganda. play. Uy! Wala pa rin. Wala pa din. Pa rin, sir. Sorry, tagal pa ako. Rebound. Nice one. Wait lang, lalabas ako. Screen. Yun! Nice Bigay, play. bigay. Cheater move na naman. Passer dito. Isa pa. Oo.